Ya pessoal, nhos txiga nhos komoda, nu sta li na Kapa Food, sorriso sta si pamodi N kaba di kume un katxupa di kel bon fetu pa nha manu di Kilson. Qual é go? Ah, bom, é mole, bom. Dreto. Obrigado pa konviti pa sta li na, na, na bu spasu i konxe bu projetu. Kapa Food é un, é un, é un projetu ki ta bai pa base di alimenta nhos la na kaza pa satisfaze nhos tudu li na Portugal, ka simé kes região li, maltas ki sta pa li dja xinti sabura di kel rapaz li, ka timé kumida más voltadu pa afrikanu, ka si Yeah, tanbê. yeah, yeah, yeah. Nos konvidadu nu gosta di bon katxupara, uh, tanbê ten kel nhos famozu pratu di Txepi, txepi. txepi. Txepi, Jenny. Ya, Kilson, ka simé? Kilson, yeah. Uh, yo, pessoal, nu kaba di kume un katxupa li sen. Kel-li é ka katxupa não, kel-li é kuzê? Carne chupa. A sério, foi, foi, foi difícil encontrar o midju na, na meio de tanto Yeah. carne, mas kel que é importante estava sabe, também foi feito com txeu amor, Yeah. era para sentir isso. E capa, food. Como é que surgiu essa iniciativa, essa ideia de, de fazer esse negócio ali? É, tipo, o ki N ta fla-u, ami txepi N prende faze ku nha ku nha espoza, N prende faze txepi ku nha espoza, nton di la nu ta fazeba na kaza, nu ta konvidaba amigus ta binha ku kumeba ku nos, nu pasa tipo uns 4 anu na kel brinkadera li, minis ta ben ta kume ku nos, ta kel kila, ah sta fixi sta fixi, te ki na 2000 e 2022 pa 2023, na pasajen di anu, foi mesmu na pasajen di anu ki N kumesa ta faze un retrospetiva, N fla, bons, gosi gosi txiga manera di faze un renda extra. Oh no. Di la, N fla, bon, xa-m faze, xa-m faze txepi pa N odja si si minis ta kurti. E nu faze kel primeru, primeru bes ki nu faze txepi foi dia 8 di janeru di 2023, Yeah. dja foi, sa ben faze 2 anu mesmu, e minis kurti, por akazu kel primeru dia, uh, mo ki N ta fla-u, foi bué difísil, foi mo ki N ta fla-u, houve txeu, foi konplikadu, Yeah. pamodi kel primeru dia ki N sa ta inisiaba foi kel primeru dia ki nha mudjer pasa mal, e tive ki anbulansia ben buska-l pa leba-l ospital, e mi go N tinha munti inkumenda go, N fla, Yeah. ah, ave maria, mo N ta faze? N fla, yo, kel-li é Deus ki sa ta testa-m. Dipôs, N labanta kabésa, nen ka tive di ba ospital ku el pamodi gentis ka dexa-m bai. Gentis ka dexa-m bai, N tive ki N labanta, kabésa na jelu, N faze nha kuza kontise. N kuzinha, N faze tudu kuza, enbóra alguns kuza kumesa sai atrazadu, kumesa ta sai atrazadu, ma N fla pesoal, nhos kalma pamodi oji ka sta ser un dia fásil. I no fin das kontas, kel dia foi spetakular. N ten só ti agradese pesoal ki sta ku mi desdi inísiu mesmu obrigadu. Bom pessoal, mi hoje já ta passa a ser um testemunho de, de modi es rapaz li e si mudjer por acaso quando mi chega li estava na cozinha ta finalizava kuza ki começa porque tive ki sai pa buscano si mudjer fica li ta finaliza kel último parte uh, felizmente ou infelizmente nka sai ma ka, nu ka atxa e txepi ka sime hoje é ka dia de Yeah, txepi yeah, yeah. mas Nu atxa ka txuba staba rei di sabi, ka mi kumi uns 4 pratu pa i. I, i txefi ta fika pa prósimu oportunidadi ki ta ben pa li. Yeah. I N ta spera porque sa ten txeu fama, pesoas ki sa ta digusta di txepi, sa ta fla mi di kes midjor ki sta na Portugal, N ka sabi si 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 ou nou. Através ka txupa verdade, através ka txupa verdade. Ma- Já ma tem uma noção. Yeah. Iniciativa, iniciativa di nhos é, é boa. E mo ki ta funciona isso? É através di encomenda? Fala um pouco di processo ki pessoas pode txiga na nhos. Uh, nós não tá funciona através na, na princípio não tinha entrega, não tinha estafeta, tá fazendo entrega, mas só que devido a nós que está na casa que tá fazendo encomenda antecipado, N tive ki kansela pamodi N ka sa ben paga un algen pa fika ku mi dia interu i dipôs ka ten inkumenda. Kel-la ki sénpri N ta pede pesoal, nhos faze inkumenda ku antisidénsia, asin ta tene kuza organizadu. N ta fla, stafeta ta ben, ta faze intrega, mas ka u ki ten stadu ta kontise, pesoas tipu ta korda riba di óra ta faze inkumenda i normalmenti pesoas ta ben buska i gósi li es ta pidi na Uber, nu ta manda es na Uber. Boa. Isso é bom, ta ba ta, ta ba ta cria projeto, ta ba ta, ta ba ta lastra. Por não dar um pausa, tá de porta. Pausa, yeah, dá um Tranquilo. pausa, dá um pausa. Então, mas hoje, hoje nosso prato principal é qual? Hoje nosso prato principal é txepe. Txepe. É txepe. N pensaba ma katxupa ta serba nosso prato principal na início, mas de facto é txepe. Pessoas Txepe ta ta- pidi ta- tem txepe txeu tudo aceitação. hora, tudo hora. Na meio, na meio de semana, pamodi. Mo ki N ta fla-u, kel-li é ka un kuza ki é ka nha fonti prinsipal di renda, mas N ten nha própi profison. I na meiu di simana ka ta sta dispunível, sô fin di simana ki nu ta faze-l. I pesoa ta sta dia interu ta txoma-m i ta manda mensajen. N ta fla, Pesoal, é sô fin di simana, sábadu ku dumingu. Alvês na nha féria N ta faze na meiu di simana, si, ma sénpri N ta anunsia na stories. I Gelson, kal ki é bu anbison dentu des kanpu li? Bu tene anbison, bu tene ideia, projetus kla futuru? Tene, tene, tene. Komu N tene anbison, N tene ideias di traze, modi ki N ta fla-u, di abri nha própriu spasu, undi ki N ta undi ki N ta ba, pô, i na ka dimostra mesmu tudu di mi, bu sa persebe? Nha anbison é ten un spasu di meu pa N dimostra más pratus, ka sô txepi, mas más pratus di Kabu Verdi ku más kuzas mesmu, kes, pur izénplu, freskinha, kes kuzinhas más pikinoti si, sobremeza, pur izénplu, más kuzas di téra mesmu. pa traze pa li. E kel é bon, ta kridita ma ku andar di projetu tudu kila ta bai inplimenta, N obi mudjer ta fla kel ora di freskinha si sta na jelera ma logu ta sprimenta. Sa faze un friu ma nu ta nu ta disgusta un poku di freskinha pa sabe kal ki é sabor. Ma ya, pamodi kuzas oras oji nu sta baze mas a bazi di inkomenda. Pesoal, Nhos nu sabe kabuverdianu, se calhar é o maior cliente também de parte de kabuverdianu, mano. Mas eu tenho outras pessoas também que Tem, que é kabuverdianu. Tem, tem português, tem pessoas de Tuga mesmo. Yeah. E tem pessoas de Angola com Guiné também. Boa. É, é cachupa e tchepe, assim, ou tem outros Cachupa, pratos? tchepe, tem mão de vaca, tem sarrabuja, tem, tem um prato de típico de, de Guiné, Guiné. que é Mo ki pratu? Sigla, sigla, ki é a base di pexi. Nu ten munti pratu, bu sa fla-u, mo ki N ta fla-u. Nu ten kuskus ku leti na dumingus di sedu, ken ki kizer sta, o mo ki N ta fla-u, xavi di kel kuza li é bu faze inkumenda antisipadu. Pur izenplu, bo ta ben, imajina, kinta-fera bu ta fla-m, oji N kre un katxupa pa dumingu. Ok, N ta prugrama te, N ta fla, ok, N ta prugrama, dipôs sexta-fera N ta da-u resposta. Ten katxupu? Ya, ten katxupu na dumingu, nton é isu. N kre un kuskus dumingu sedu, faze bu inkumenda antisipadu, bu ta ten bu kuskus. Mi na exemplu já sa kumesa, nhos sta faladu di Portugal, sobretudu na Lisboa, região ki ki é sentral e otus arredores, nhos kre xinti sabor di tera ou sabor di Áfrika, nhos kontata Kapa Food e nhos ta digusta. Ami hoje N tive privilégio di di digusta es katxupa li, ki propi N sta li, N spera mas meia hora pa N torna bebe mas un bokadu. Kela foi karni xupa. Pô, da karni xupa sin. Ya, kel sabe di undi na Cabo Verde? Ami di, moda ki N ta fla, ami é nómada. Pamodi ke? N nansi na, N nansi na Praia, N kriadu na São Domingos, na Ribon Xikeu. Na Ribon Xikeu N pasa nha maior infánsia la. Dipôs N volta pa Praia, pa Kalbisera, nha zóna, zóna di nha mai. Dipôs N ben konxe nha mudjer, nu vive na Várzea, dipôs nu vive na, ya, foi na Várzea, ya, foi na Várzea. Nton, dipôs mi vive na Purtugal. Uau! I kuzê ki traze-u Purtugal? Ki traze-m Purtugal foi funeral di nha mai. Ok. N ben asisti funeral di sel, N kaba pa fika. N kaba pa fika na tenta, na Kabu Verdi N ka tinha ninhun oportunidadi, N ka tinha nada. Foi a poku tenpu ki N saiba di tropa, N staba ta prokuraba trabadju pa li pa la, ka parse. I N ta atxa ma kel-li foi foi un un oportunidadi ki nha mai da-m, mésmu si na mumentu difísil, foi un oportunidadi ki el da-m pa mi N buska nha vida, pamodi eu odjaba ma nha vida tanbe ka staba mutu fásil na Kabu Verdi. I N tive ki ben, N dexa nha mudjer pa tras. N ben, N foka li, i dos anu dispos N kaza ku el, N manda buska-l, nu ten, i oji nu ten nos familia reunidu, nos fidjus. I bo kin ki nxinau kuzê? Kuzinha senpri N prende ku nha avó, pamodi netu ki kria ku avó tudu ta prende kuzê, so se malandru ki ka ta prende kuzê. N prende kuzinha ku el, ku nha avó, N prende faze kes kuza básiku di téra. Txepi nau, txepi N prende faze ku nha mudjer, pamodi el trabadja djuntu ku senegalês, el tive ki prende, N prende ku el. É. E esse são margueta forte para te falar. A outra da pica, a outra deixa gosto de cliente. Não, nunca pô. A mi malgueta nunca muito ser fã. Tá com medo sempre lá. Nós sempre nunca tá fazendo com malgueta. Malgueta sempre se me mostrou assim é a parte. Ok. Não, que tu faz o pedido, ainda perguntou, bu querer picante? Bu ka kre? Também sempre a parte. Não tem molho tambarina também. É, tudo é gosto de cliente, também tudo é parte. Boa, boa. E mo ki ten sidu feedback di pesoas ki ten digustadu? bus pratus? Feedback, N ten stadu ta resebe bons feedback. Inda por akazu inda N ka resebe nenhun negativu. Úniku negativu ki N resebe foi a semana pasadu N resebe un feedback di un klienti ki fla-m, nau, Ou seja, el nem é ka foi, nem é ka cliente, el é, el kria ben sprimentaba pa primeru vez, só ki el ben ku kel ideia di otu algen, el fla nau, ma el fla nau, mi kre enkumenda, mas ma mi tene medu pamodi ma ma fladu ma nu ma nu ta pui poku, ma nu ta pui poku. Di la N tive ki responde-l, N fla, nha amiga, modi ki N ta fla-u, pa presu ki nu tene na merkadu, nos é ki tene presu más baratu di merkadu, i dipôs Ô bu imajina, bu ka ta bai nun kau ku ta ba kunpra kumida ki bu ta oferesedu algu li na Purtugal. Bu ka ta, ka ten memu. Li ô ku ben kunpra un txepi, nos txepi é uns eru di já, sa nu fla, N ka sa subi es anu, N ka sa subi presu, ta fika uns eru. Nu ten oferta di kokada, ki é kejadinha, nu ten oferta di freskinha, nu ten oferta di sumu di kalbisera, tanbarina, ma so ki nes mumentu li ka sta. I N fla-l, Si kalhar kel pesoa e ta kume txeu i e pidi un, ka txiga-l e atxa ma é poku. Nton, sta ton sabi, bu ntende ke Sta kria ton mas. sabi Era ke so kria pa mas. txoma, txoma otu pa nau. Nton, mas e ka tive, e ka tive, e ka tive koraji di ben fala ku mi, e ba Yeah. fala ku otu algen ki kria sprimentaba. Mas, un kuza ki ke ka minti, Ke fla, No, fladu ma txepi é sabi, ma bu prublema ma pui poku. N fla, Tanbe pode ser kel li. Não, kuza sabi ta kaba faxi, ok? Ya, kuza sabi ta Às vezes kaba não é questão faxi. de ser pouco, é tão sábio, você entende, que bu ta kre más e ta pareceu Ya, pouco. ya, ya. Dos restu, N ka ten, so, so positivo. Qualquer pessoa ki ben, dja ben artistas, dja ben influencers, dja ben tudu tipu di algen li, Tudu ta kurti, bon pelo menos nha frenti. Ma es es ta ben dos bes é pamodi es kurti. Omi ki ben dos bes é pamodi e gosta. Aí modi bu ka txupa N kumi 4 bes, nton inda sta ben kumi mas bes. Nton ta ta dimostra ma ma trabadju ki N sta faze li sta sabi i i projetu ki ten di futuru N ta dizeja ki ta konkretiza, ten spasu propi undi ki bu ta Bu ta resebe bu klientis dja un tipu un restauranti, sa ntende? Dja bu ta bu ta foka mas na kel-la. Si kalhar inda ka sta kontisi ki bo é ka bu foku prinsipal inda, ka si mé? Bu ten otu trabadju i bu tene kel-li inda ta ba ta fazel. Mas fin di simana o ku ten tenpu, mas si kalhar ku ben didika nel nunbru un, el ta ben tanbe ser mas mas vizível. É ta mesmu, é ta mesmu. Ami N ta odja lonji, N ta odja kuzas di lonji. Susesu N ta odja di lonji. I bu fla ma bu prende ku bu avó faze kumida, bu ta lenbra ki primerus pratu ki bu kumesa ta faze? É, mi kumesa, ami N foi un netu ki senpri ta staba djuntu ku avó. Mau ki N ta fla, nen ka ta mutu saiba si, ku nhas amigu si, pa ba pasa kili kila, mi mas era djuntu na pé di nha avó. Nton, N prende, acho ki primeru kuza ki N prende, N prende faze arroz. Primeru kuza ki N prende faze foi arroz, dipôs N bai kes otu kuza. Agora, nes bus prosesu di sta ta faze bu kumida inda bu ka salga nada ou ka dexa nada di fika sen sal? Até por, no, sal no, até porque mau ki N ta fla nhos, pa un krivel ki el parese, na txepi nu ka ta pui sal. Txepi ka ta leba sal. Nu ten un ingredienti ki nu ta uza ki el memu ten se sal. Nton pa N forma N ta pui sal, N ka ta. I i é isu. Mas N ka ten. Dja kustuma, dja kustuma ki arroz, dja arroz alvês dja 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 kema, kel-li é un kuza na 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 kulinária é normal, na kulinária é normal isu. I é isu. N ka ten grandes aventuras di mau pa N fla. Sô di ben, sô di ben, Kel-la é bon, kel-la dja é bon. Porque ainda mante na kel sena, na kel bu cardápio sobri kultura kulinária dentu di Áfrika si. Dentu. Nha essensia mesmu é kel-la. N ka sabe mistura un txepi ô un katxupa ku un kebabi. Ou ku un kuzinha portuguesa. Nada kontra, N sa ta fla-u. Nha essensia mesmu, nha real objetivu é traze Áfrika i prende más pratus di Áfrika pa N ben traze pa li. Boa, boa. Bom pessoal, kel-li foi Kelson na Kapa Food. Nhos ki fika ku vontadi sabe kual é, é so ben sprimenta ses pratu. Nhos entra na ses pájina di Instagram, La nhos ta atxa ses kontaktu, simé nhos ta marka i simé el fla li nhos faze ku antisidénsia, si nhos kre da un fésta, nhos kre uns pratu spesial, tanbê es ta enkarega di faze-l, ka simé i di intrega nhos kel maior sabor ki es ta konsigi faze. Kelson, obrigadu. Kilson. É Kelson ou Kilson? Kilson. Kelson, Kilson, é kel mesmo. É só eco É kel mesmo, só eco. Não, aí mais uma coisa, no, no, há poucos tempos atrás, não sei se você sabe, di tinha un disfili di Cisa Carapate, ki di un minina di Cabo Verde, N skesi mo ki é se nomi, ma nu foi konvidadu pa presta nos sirvisu i nu leba nos txepi la, undi ki tinha variedadi, tinha muita algen la, tinha katimueda, staba la, pur akazu katimueda nu faze-l un txepi spesial ki el é vejetarianu, nu faze-l un txepi vejetarianu pa primeru bes, pa primeru bes nu faze txepi vejetarianu. I nha mudjer ki ba riprizenta, es fla minis tudu kurti, mil maravilhas, ate purke tudu minis kumesa ta sigi pájina, nton atxa ma foi fixi. Kela bom. Isu ker dizer ku sta na kaminhu sertu, so nu ta deseja susesu. Sertu, sertu, ya. É nos, Kampion Kilson. Kampion. Kilson. Kilson. Eu vou pari um fidju, vou poi Kelson. Kelson, ya. Kelson também é fixe.